Azul, azul, akka tettwalim, aql-aɣ d Tizi Uzzu deg yiḍ. Qqlen-d les résultats n le bac, après akini, tameddit-agi kamel d lḥerraqa, d aslewlew, d aklaksuni, d aɛeggeḍ. Wid iferḥen, bien sûr, s le bac, ad sen-nini kulci mebruk. I tikkelt nniḍen, Tizi Uzzu teffeɣ-d d tamezwarut gar lwilayat, le meilleur taux de succès. Mebruk i warrac d teqcicin ad ɣren l'université tura, kul yiwen d acu ara t-id-iṣaḥen. Tanemmirt-nwen. Iḍ yelhan, tirga lɛali.